Федераци бюджетӗнчен хушма укҫа килнӗрен республика хыснине те улшӑнусем кӗртме тивет. Правительство ҫуртӗнче паян Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче ҫак ыйтӑва тимлӗх уйӑрчӗҫ. Республикӑн кӑҫалхи бюджечӗ ҫинчен калакан саккуна хушусем кӗртрӗҫ. Финанс министрӗ Светлана Енилина пӗлтернӗ тӑрӑх, республика бюджечӗн тупӑш пайӗ 1 миллиард ытла ӳссе 57 миллиард тенкӗрен те иртет. Унпа пӗрлех хулапа районсене уйӑрса паракан хисеп те ӳсӗ. Ҫапла майпа вӗрентӳ учрежденийӗсене хӑпартма ытларах укҫа-тенкӗ ҫитӗ. Шупашкар районӗнчи Атайкасси ялӗнче, Шупашкарти Соляной микрорайонта, Шупашкарти Хӗвеланӑҫӗнчи микрорайонта ача сачӗсем хӑпартма пӑхса хӑварнӑ хисеп те ӳсӗ. Унсӑр пуҫне Ҫӗнӗ хула микрорайонта шкул хӑпартма, тӗп хулари ҫулсене юсама, Канашри индустри паркне йӗркелеме хушма укҫа-тенкӗ уйӑрӗҫ.